Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Dimans 13 Fevriye. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, lapolis State House in konfirmen ki sa zonm ki'n ganny vwar pe aret en lot zonm dan en video ki pe sirkile lo rezo sosyal, i pa en zofisye lapolis, ni menm en manm lafors militer pour lentelizans. E lafanmir sa viktim pe demande ki lotorite i pran aksyon serye dan sa ka. Osi dan bilten, Fon Pansyon Sesel i dir ki i tre konsernen avek soutenabilite fon ki pey pansyon retret e lezot benefis, e pe sizere ki laz retret e lakantite kontribisyon ki travayer e anplwayer i fer tou le mwan dan fon pansyon i ogmante. Touzour dan bilten, nou pou vwar leksplikasyon SBC lo rezon ki in aret transmet seri The Young and the Restless. Lafanmir Zialor pe demande ki aksyon serye i ganny pran dan ka kot en manm zot fanmir ti fizikman ganny agrese e met dan minot, answit ganny trennen kot terminal bis anvil. Sa lensidan ti ariv yer apremidi, ti ganny filmen par en manm piblik e ladan sa agreser ti pe dir ki si dimoun ti annan en problenm avek sa ki i pe fer, pour mont anler State House pour vin war li. Sa viktim, Jules Zialor, i en fakter kot lapos, i dir ki i travay sekirite kot APDAR apre son ler travay e apre ki i ti'n sorti en pti moman kot i ti stasyonnen, i ti ganny arete lo stand bis anvil par en zonm ki ti'n idantifye son lekor konman en zofisye lapolis, me ki ti pli tar ti dekouver ki sa ti fo. Mon pas kot bis la, mon tann kriye, mon tann kriye, "Wey, wey, wey." Mon get deryer, fatig mwan. Prezan ler mon koup kot bann la, bann senior la, mon tann tap. Konmsi en dimoun tap mon deryer, mon ledo konmsi. Mon tonbe konmsi, mon vire, pye mon la, dir, "Ou menm ou pe rode ou." Dir mwan, i gard li. Ou aret ou, gard ou. Ou menm ki'n pik mon fanmir laba anler Saint Louis ou. Nou wer lwa bandi la. Prezan dir mwan, mon dir mon pa li konn sa, ou ki'n pik tap mwan. Prezan la, epi mon sey lager, mon sey lager, kan ler ganny sans met mwan lo kote minot, prezan i fer mannyer pour li met mwan lo kote minot. Mon esey debat, debat, mon sey graponn sa bann feray ki ti la. Prezan lot dimoun, lot sekirite, mon konn serten etranze, selman i koz Angle a bouk. Met lenz ble, de kouler lenz ble, li sey vin la, li osi vini pez mwan. Pez mwan osi pour konmsi sa boug met mwan sa minot dan mon lanmen. Deryer ganny sans mete, prezan la mon sey lager, mon sey lager, prezan mon sey rap mwan. Deryer mon trangle mwan, mon sey ganny sans tonm ater, trangle mwan. Tir dagger dan mon lanmen. Tou sa lenn boug pez la mon lekor epi. Mon sey gete si sa pa en dimoun konmsi around la ki konn mwan konmsi ka fer en call konmsi. Mon pa war personn menm. Bann dimoun ki ti around konmsi ki pe pran pour pran bis, sey vini konmsi, sey vini. Mon sey lager sa, ou a dir mon pa menm mwan, lentandans pa menm mwan li. Mon dir ki dir konmsi, mon dan problenm la, si mon pa mon lentandans, mon dir mon leker mwan. Mon dir lentandans pa touy mwan, avoka. Mon si agresiv, wa. Mon sey lager, mon sey lager, la i dir telefonn gard, mon dir telefonn gard. Konmsi nou dir mon kan la kot sa kosta wer li. Mon transfer laba, mon dan transfer laba, men nou, lentandans laba. Wi, me ler gard, ler de transfer gard i vini, menm en soulazman menm. De transfer gard i vini, i dir sa de gard, sa boug dan kaso laba. Mon dir kaso ki mon fer mwan. Wi, ma de gard, pran, fanm gard, sa zonm gard, mon deryer dan la jeep. Prezan, en lot fanm gard i dir, be sa boug ki la pa gard li. Li pe zwe gard li. Prezan, bann dimoun i dir, be toulede, be al avek, konmsi met a lot boug ki'n atak mwan. La i kord gard laba, la i fouy lo li, i tir en gran kouto dan son sak deryer. Epi son kanif ki tyek li. E bann ki zot bann la, bann fer bann statement, bann kord gard, fer bann statement, lapolis, tou sa fer. Pa menm kot klinik, bann kot klinik, wi. Bann la, bann lesansyel ek zot la, mon konnen ki mannyer mon dir pour pase. La mon bannann, kote ou a, wa. E swivan sa lensidan, lapolis in konfirmen ki sa zonm ki'n arete Msye Zialor i pa en zofisye lapolis, ni menm en manm lafors militer pour lentelizans, parey ti'n fer sorti dan sa komanter lo sa video ki pe sirkile lo rezo sosyal. Lapolis i dir ki sa agreser in admet kot Wellness Center. Sirentandan Antoine Desnousse in dir ki lapolis pe tret sa ka vreman serye. I pa kapab byen sa bann sitiasyon ki pe arive. I pa kapab korek sitiasyon kot en dimoun i ganny atake lo stand. E nou lapolis, nou pou fer sir ki sa, nou pou fer travay lo la. E ankor mon repete, State House napa nanryen pou fer dan sa ki'n arive lo stand yer. Prezidan Larepiblik napa nanryen pou fer dan sa ki'n arive yer. Komisyoner Lapolis, e menm Lapolis Sesel, ouswa Sef Lafors Defans e Militer Sesel, napa nanryen pou fer ladan, akoz nou pa'n anvoy personn fer okenn arestasyon okenn dimoun lo stand bis yer. Nou annan lenstans kot i annan lanmor ki'n arive, nou sagrinen avek sa ki pe arive, lapolis pe fer son lanket dan sa bann sirkonstans. E nou konnen pou dir i annan fanmir ki pa kontan, nou dir ek zot, ka i dan lanmen lapolis, CID pe fer tou lanket pou nou vwar ki lazistis i ganny delivre konm fodre. Nou annan lakour e nou, nou pou fer sir ki tou sa bann ka i ganny anmenn devan lakour. In annan en kantite enstans pandan sa wikenn kot in annan bann dimoun ki pe impersonate militer, nou vwar bann posting lo rezo sosyal, militer in aret bis. Mon le fer sa pep kler, napa zofisye militer lo larout ki pe aret okenn transpor. E zofisye militer pour le moman zot pa avek nou. Nou, nou fer sir ki ler i annan zofisye militer dan loperasyon avek lapolis, se lapolis ki deal avek sitiasyon, militer i asiste nou. Napa okenn lenstriksyon ki ganny donnen, si in annan, zofisye militer pou aret okenn bis ki annan pou fer avek travayer lotel, si sa in le ka pandan bann zour ki'n pase, pou aret dimoun. Nou okouran osi. Yer swar in annan dimoun dan bann lenz impersonate Ninja, La Retraite. Lapolis in pran aksyon, i annan ki'n ganny arete. E dimoun deor fodre konpran ki si zot vwar sa bann sitiasyon, pa ezite fer lapolis konnen. E lapolis i pare pou deal avek sa. I annan lenstriksyon strik ki'n ganny donnen pou dir zis konman sa bann sitiasyon i arive, lapolis i bezwen bouze. E nou pe fer tou bann zour apartir demen pou nou entansifye plis patrol dan bann landrwa. OK? E nou pou fer sir, nou dir ek sa fanmir, mon dir ek sa fanmir la ozordi apremidi, nou pou fer sir ki sa dimoun i ganny anmenn ankour e sa i pa ganny repete. Nou pou travay tou kouraz pou nou ensure lord dan sa pei. E mon anvi anvoy en mesaz kler. Bann dimoun ki pe krwar i pou zis fer lofans e pa ganny arete, mazin de fwa. Mazin de fwa, akoz nou pou fer sir ki zot fini zot lavi behind bars. E touzour lo sa lensidan, lo son kote, State House in kondann sa lensidan e pe demande ki en lanket aprofondi i ganny fer lo sa ka. Dan en kominike sorti State House, li osi in konfirmen ki sa dimoun enplike pa en manm Lafors Defans Sesel, ni menm manm okenn brans lapolis. State House in dir ki lapolis i devret tret sa ka dapre lalwa e in osi konsey manm piblik pou reste alert a tou moman e pou enform lapolis lo nenport lensidan mefyan. E lapolis in konmans en lanket pou etabli sirkonstans e lakoz lanmor en zonm 58 an sorti Roche Caiman. Antretan, en zonm 30 an sorti Les Mamelles in ganny arete e pe deteni konman sispe dan sa ka. I pou pas ankour demen. Dapre lapolis, viktim ti ganny transporte kot lopital Sesel yer swar e lapolis ti resevwar rapor sa lensidan par sant dirzans kot lopital Sesel ver 9 er diswar yer. Swivan son partisipasyon dan some One Ocean dan lavil Brest an Frans, Prezidan Wavel Ramkalawan in zwenn kominote Seselwa sorti dan plizyer rezyon Lafrans. Dan en pti ladres, Prezidan Ramkalawan in dir zot ki Sesel i reste touzour zot patri, eskize, plito zot patri, e Sesel i swete ki zot partisip zot konesans, zot partaz zot konesans avek zot lekspertiz. Swivan son partisipasyon dan some One Ocean an Frans, Prezidan Wavel Ramkalawan ek son delegasyon in zwenn avek komite Seselwa ki pe viv e travay an Frans. Prezidan Ramkalawan ti eksprim son lafyerte, lazwa pour war bann Seselwa zwenn ansanm malgre sa bann gran distans antre zot. Prezidan Ramkalawan ti eksprim son lafyerte, lazwa pour war lezot Seselwa zwenn ansanm malgre distans antre zot. E i osi apresye zot volonte pour zwe en pli gran rol dan devlopman Sesel. Prezidan ti dir avek sa group Seselwa ki Sesel i reste touzour zot pei, zot patri, e i enportan ki zot tou zot fer zot kontribisyon. I azoute ki tou sa bann dimoun i reste touzour labyenveni pour partaz zot konesans e ekspertiz. E sa an retour a benefisye pei e lepep Seselwa. Sa miting ti loportinite pour Prezidan Ramkalawan partaz avek son bann konpatriyot progre ki'n fer depi ki'n ganny elekte Prezidan e kwa ki annan pour fer alavenir. Lo non Komite Seselwa an Frans, Megan Lester, nee Françoise, ti remersi Prezidan Ramkalawan pour fer letan pour zwenn zot. Se en gran loner pour nou bann Seselwa ki reste Labretagne, akoz nou premye group Seselwa pour rankontre ou isi an Frans depi ki ou'n ganny elekte Prezidan Larepiblik Sesel an Oktob 2020. Nou fyer pour akeyir ou Labretagne pandan ou premye vizit ofisyel Lerop depi ou eleksyon. Msye Prezidan, depi ki ou'n mont State House, nou pei in pran en nouvo direksyon e nou sosyete in pran en nouvo lelan. Malgre bann kontrent enpoze par viris COVID, ou'n akonpli enormeman pandan sa en an edmi ki ou'n o pouvwar. Ozordi, nou pti pei in vin en sanpyon lalit kont koripsyon. An sortan Brest, Prezidan ek son delegasyon in al Paris ozordi pour plizyer rankont. Parmi pour zwenn Sekreter Zeneral Lorganizasyon Lafrankofoni e Direkter Zeneral UNESCO. Prezidan pou osi profit lokazyon pour zwenn Seselwa ki reste Paris. Fon Pansyon Sesel in bezwen konmans servi larzan ki i pe gannyen lo son bann lenvestisman pour li kapab pey pansyon retret e lezot diferan benefis, e sa pe redwir rezerv Fon Pansyon. Fon Pansyon Sesel pe bezwen fer sa akoz lakantite kontribisyon larzan ki pe antre dan Fon Pansyon i pli mwens ki lakantite peyman ki Fon Pansyon Sesel pe bezwen fer tou le mwan. Pour lannen pase, Fon Pansyon Sesel pe estimen ki in rikord en defisit anviron 9 milyon roupi par mwan, letan i konsern kantite larzan ki i pe resevwar konman kontribisyon pansyon konpare avek larzan ki pe pey pansyoner. Sa defisit pe afekte soutenabilite Fon Pansyon e Fon Pansyon pe alors rekomande ki apartir sa lannen, kontribisyon travayer e anplwayer dan Fon Pansyon i ogmante e apartir lannen prosenn, laz retret i osi ogmante. Sa bann rekomandasyon ki Fon Pansyon Sesel pe fer pour sanz laz retret ek to kontribisyon ki travayer ek anplwayer i fer dan Fon Pansyon tou le mwan, i size en seri konsiltasyon ki Fon Pansyon Sesel in konmans fer avek diferan dimoun. Premye rankont ti ganny fer avek bann responsab resours imen sorti dan diferan lorganizasyon piblik ek prive. Si napa nanryen ki ganny fer lo kote to kontribisyon, nou actuary ki nou dokter Fon Pansyon in dir nou ki pou dir rezerv pou gradyelman desann, nou bann lenvestisman dan Fon Pansyon pou fini 2034. Ki pou arive by then, to kontribisyon pou sorti, si nou kit li 6%, menm letan i fini, i pou sot apepre 12 e i pou kontinyelman monte ziska 17. Fon Pansyon pe alor rekomande ki apartir le 1 Zanvye 2023, laz retret i ogmante sorti 60 an pour al 65 an. Sa logmantasyon dan laz retret pou anliny avek sanzman ki Lazans pour Proteksyon Sosyal, ASP, pe osi konsidere pour ki dimoun i ganny zot sekirite sosyal apartir 65 an olye 63 an. Fon Pansyon pe osi rekomande ki apartir le 1 Avril sa lannen, to kontribisyon ki travayer ek anplwayer i fer dan Fon Pansyon i osi ogmante sorti 6% pour al 10%. Sa i vedir ki anplwayer ek travayer pou nepli pey 3% sakenn dan Fon Pansyon, zot pou bezwen pey 5% sakenn, ki en logmantasyon 2% dan sa ki zot pe peye konmela. Sef Egzekitif Fon Pansyon Sesel, Nizreen Abdul Majid, i dir ki gouvernman pankor pran sa desizyon pour ogmant laz retret ek to kontribisyon pour pansyon, e ki Fon Pansyon Sesel i annan ziska lafen mwan prosen pour fer sa bann konsiltasyon avan ki en desizyon final i ganny pran. Ler nou koz lo logmantasyon retret e logmantasyon kontribisyon, dimoun toultan pou annan sa rezervasyon akoz i tous zot bann income, mon kapab dir. Me selman i en keksoz, i en lazisteman ki neseser, sirtou pour kontribisyon, an vi ki soutenabilite fon pansyon i enportan e nou pe ganny touse bokou sa lannen. Pansyon pe kontinyelman monte e kontribisyon ki nou pe anmase i bokou pli ba ki sa. Dernyen sif ki nou annan, se ki kontribisyon ki nou pe, pansyon ki nou pe peye, 44 milyon, sa i sif Desanm, e kontribisyon ki nou pe anmase, 39 milyon. Plizyer fakter pe deza afekte soutenabilite fon pansyon. I annan mwens zanfan ki pe ne, dimoun pe viv pli lontan, ki fer ki ofiramezir pou annan bokou plis pansyoner, konpare avek travayer ki pe fer kontribisyon dan fon pansyon pour pey bann pansyoner. Menm si i annan sa rekomandasyon pour ogmant laz retret lannen prosenn, dimoun pou touzour annan sa swa pour pran zot retret depi 60 an. Fon pansyon pou kontinyen servi menm formil pour kalkil pansyon, me pou annan en rediksyon dan lakantite pansyon sa dimoun i gannyen si i pran son retret pli boner ki 65 an. E sa pansyon ki sa dimoun i gannyen si i pran son retret pli boner pou reste parey pour larestan son lavi. Ki vedir ki sa pansyon pa sipoze sanze letan i ganny 65 an. Letan ou deside si ou anvi retire avan 65, ou pansyon pa pou monte unless letan tou le lannen nou fer nou indexation, ki nou get to lenflasyon e nou top up bann pansyon en pti gin. Pour nou kapab fer sa reduction factor, nou pou servi nou en subsidized factor method. Sa nou servi an konsiltasyon avek nou actuary, nou get bann trend. Letan nou met nou reduction factor, bann pansyon ki nou feel i pli ba, li i ganny afekte pli pti gin, so son rediksyon i pli pti gin, konpare avek bann pansyon ki pli o, li son rediksyon i pli o. Pli ou pou retire pli boner, so si ou retire 60 an, 61, ou rediksyon pou bokou plis ki en dimoun ki'n deside kontinyen travay pli pros ek 65 an. E si ou esper ziska 65 an, la ou ganny ou full pansyon, parey ou ti pou gannyen. Par egzanp, si en dimoun i sipoze ganny peye anviron 8750 roupi par mwan konman pansyon, letan i ganny 65 an, me i deside pran son retret pli boner a laz 60 an, pou annan en rediksyon anviron 21% lo son pansyon. Sa i fer ki i pou ganny 6912 roupi 50 par mwan pour larestan son lavi. Depi 60 ziska 64 an, pou annan en poursantaz rediksyon ki pou ganny aplike. Anmezir ki ou apros 65 an, sa poursantaz ki aplike letan ou pran retret pli boner i diminyen sak lannen. Me sa pansyon ki sa dimoun i gannyen letan i pran son retret pli boner pa pou sanze pli i apros 65 an. En dimoun ki sipoze ganny en pansyon bokou pli o, par egzanp 17500 roupi par mwan, e li osi i deside pran son retret pli boner a laz 60 an, son rediksyon pou pli o, anviron 33%, ki fer ki i pou ganny selman 11725 roupi par mwan konman pansyon. Partisipan dan sa rankont ti annan loportinite demann plizyer kestyon e rod leklersisman lo lafason Fon Pansyon in ariv lo sa bann rekomandasyon. Letan zot in fer zot travay, eski zot in pran konsiderasyon pour bann tan servis dimoun ki pe travay? Fer krwar en dimoun i travay 40 an li, i annan 60 an la. Konmsi zot pa regarde lo tan servis, sa dimoun i fini fatige. Sirtou bann dimoun ki travay shift, nurses, doctors, larme, gard. Pour ogmant lakantite larzan ki antre dan Fon Pansyon, Fon Pansyon Sesel in osi konmans demann lopinyon dimoun lo si travayer etranze i bezwen konmans pey pansyon, oubyen si zis anplwayer sa travayer etranze ki bezwen pey sa kontribisyon. SBC i dir rezon prensipal ki'n aret transmet seri The Young and the Restless se kontrent finansyel. Depite Sef Egzekitif SBC in donn sa leksplikasyon apre ki serten dimoun in konplent akoz sa seri pe nepli pase. Seri The Young and the Restless ti konmans zwe lo SBC plis ki 10 an pase. I ti zwe espesyalman pour bann dimoun ki dan lakour, ki zot ti a kapab ganny en pti keksoz pour egey zot. Me de semenn pase, Mardi le 25 Zanvye, SBC ti pas dernyen episod seri 10 e anonse ki i pa pou kontinyen ek sa seri. E sa, piblik in annan diferan kalite lopinyon. Mwan fanatik sa fim, i enteresan, mon ti a voudre konn son rezon akoz. Kan mon konmanse, mon dormi. Ou sey gete? Mon sey gete, mon pa enterese avek. Akoz? I pa ple mwan ditou. What is this? Aktyelman la, sa seri in ariv lo son 49yenm sezon E ler i ti aret transmet, i ti lo son 10yenm sezon. Normalman, sak sezon i annan 260 episod. Me akoz sa progranm in aret zwe? An 2020, nou ti depans nou 10.8 milyon lo bann konteni enternasyonal. Ler mon pe dir konteni enternasyonal, mon pe enkli tou sa ki nou pase lo SBC ki pa prodwi lokalman, e sa i enkli parey Premier League, Serie A, bann telenovela, film, e tou lezot konteni, cartoon, etcetera. Lannen pase, 2021, nou ti depans nou 9 milyon. Sa lannen, pour 2022, nou'n prevwar ki nou pou depans 10 milyon. Sa 10 milyon, i sorti dan nou reveni. Savedir sa bann larzan ki nou ranmase atraver advert, sponsorship e lezot fason. Li menm li in diminyen. Prezan dan sa reveni, apard pey konteni enternasyonal, nou osi servi pour nou fer tou bann depans irzan ki vini, ki nou bezwen fer. Desizyon pour aret sa seri, nou ti'n konmans diskit lo la depi alafen, ver lafen seri 9. Me selman apre, ler nou'n diskit avek fourniser, nou'n ganny en bon laranzman pour nou kapab pran ankor en seri, sa seri 10 ki nou fek fini. Me selman anmenmtan, nou konsyan pour dir konteni modern e bann konteni resan, parey bann blockbuster movies e bann nouvo seri ki pe sorti, i kout en kantite. E nou, avek sa bidze ki nou annan, nou bezwen tre konsyan pour nou balans li byen, pour nou kapab anmenn en varyete konteni a en pri ki rezonnab pour nou lodyans. Sa seri ti parmi enn bann pli ser ki SBC ti pe peye par an. Apepre 1.8 milyon roupi, ki swiv par bann progranm parey telenovela, foutbol, dokimanter. SBC in dir ki zot ekspekte anmenn en pe plis konteni modern. I annan de demars prensipal ki nou'n fer pandan sa de trwa dernyen lannen. Enn parmi se pour nou travay pour redwir det ki nou annan pour bann konteni enternasyonal. Dan lepase, nou ti pran bokou nou bann konteni lo kredi, e prezan sa det in reste. Pandan sa bann dernyen lannen la, nou'n travay dir pour nou apard pey bann konteni ki nou pe pase, e anmenmtan kit en pe lespas pour nou anmenn nouvo konteni. Apre, lot lapros ki nou'n sanz en pe, se ki avan nou ti pe travay bokou avek de fourniser konteni. La nou'n elarzi en pti pe, nou pe travay ek apepre en douzenn fourniser konteni, kot nou pe seye pour nou kapab servi sa larzan ki nou annan pour nou ganny ase konteni e anmenmtan ganny valer pour larzan. Pour swiv dan lepa zot paran pour vin peser, i en keksoz ase rar pour vwar parmi bann zenn konmela. Me sa i leka pour trwa zenn lo Praslin ki enterese dan lendistri lapes, en biznes ki zot paran in konmanse. Nou zournalis lo Praslin ti zwenn avek zot pour konn plis lo zot pasyon e lentere dan lendistri lapes. Roana, Aaron e Darion Lesperance i sa trwa zanfan dan sa fanmir ki kontan lapes. Roana, li, i pli vye, i annan 17 an, e Aaron i annan 15 an, e Darion, li, i annan 9 an. Tou in konmans avek zot papa, Ron Lesperance, ki en peser depi lanfans, e li osi in aprann lapes ek son papa. Ron i dir ki depi ler Roana e Aaron ti ankor pli pti, zot ti toultan kontan al lapes avek li. Lapes i en bon domenn, mon krwar, akoz napa bokou zenn ki pe antre dan lapes. Bann mesaz mon annan pour pase ek bann zenn, pran metye lapes, akoz loportinite i la, larzan i annan dan lapes. Sa bann ki dan bann fleo, sorti, vin dan lapes. Akoz napa peser konmela. Mon montre zot en ta keksoz. Tranp kazye, sennen, lapes menm, anmenn masin. Ou les zot ale, zot ale, zot al debrouye zot menm. Mon gete si zot konnen sa bann keksoz ki mon montre zot. Sa trwa zenn i al lapes selman dan vakans. Konman en fiy, Roana i dir nou ki i kontan lapes e ki ankouraz bann lezot fiy pour osi antre dan sa domenn. Mon ti konmans lapes pandan laz 5 an. Mon ti ale, be la, apre mon ti arete, la, dan laz 15 an, mon rekonmanse, mon rekonmans lapes. Kwa ki'n fer ou anvi antre dan sa domenn? Mon war mon papa i mank travayer, prezan mon ale, mon al donn li en koudmen, mon osi. I annan letan mon ale, mon al lev kazye ek zot, i annan letan nou al sennen, i annan letan nou lapes osi tou. Kote mon war li, i ase konmsi i anmenn en bon loportinite, akoz i annan bann fiy konmela zot pa kontan lanmer, be mon pe ankouraz zot konmsi pour zot ale konmsi antre dan sa domenn. Aaron, li, in antre pli profon dan sa domenn, kot in menm konmans al lapes konzele. Konzele, mon konmans al avek mon papa. Epi si i dir mwan pour mon ale, kontinyen ale. Epi mon pa annan fer mon kor pour mon ale, epi letan mon demann li pour ale, i pa les mwan ankor. Mon kontan lapes akoz depi mon swiv lepa mon papa, epi mon swiv lepa mon granpapa tou. Epi a laz 2 an, mon konmans al delo sale ek mon papa. Mon asiz dan bato, epi mon konmans pran mon karyer. Mon aranz labwet, epi mon pas lasenn, mon met drag, mon lapes. Lasenn pli gou. 14 an, mon konmans al lapes mon tousel. Mon dir bann zenn antre akoz sa domenn i gou, epi napa bokou zenn, fodre zot antre. Zot manman, Geralda Barra, i siport son bann zanfan dan tou sa ki zot fer, e son swe se ki zot kontinyen dan sa domenn. Byensir mon kontan, akoz napa fi ki fer sa kalite louvraz koumsa de nos jours. Mon ti kontan pour li war li ti anvi al dan maritim, mon krwar i ti ava kontan pour sa desizyon i bon ki'n pran. Akoz mon santi pour dir zot bezwen endepandan lo zot lekor zot menm, pour zot kapab kontinyen fer sa louvraz demen. Zot dernyen zanfan, Derion, li osi i le swiv dan lepa son frer ek son ser. Mwan, mon al lapes ek zot 1 er, ler mon gete, mon war mon byen. Mon kontan zet lasenn, apre mon kontan lapes, apre 1 er, ler mon ale ek mon papa, mon kontan al lapes ek li, bann lapes, lapes gro balo. E ler zot sorti lapes, Aaron i responsab pour pas kot bann lakour dan distrik Baie Ste Anne ek Grand Anse pour vann pwason. En laspe sa lendistri ki zot kontan en kantite. Apartir demen, Lendi le 14 Fevriye, tou etidyan ki ti fer laplikasyon pour swiv en progranm kot lekol letid avanse oubyen sant profesyonnel lannen pase, i kapab raport kot zot lekol segonder kot zot ti konplet zot S5 lannen pase pour vin kolekte rezilta zot laplikasyon. Bann etidyan ki pa ti fer laplikasyon atraver zot lekol pou bezwen al kot headquarters Minister Ledikasyon pour vwar zofisye responsab. Pour tou le de group, sa pou fer ant 10 er bomaten a midi. Bann aplikan ki'n fini lekol segonder avan 2021, zot pou ganny zot rezilta byento par sa lenstitisyon kot zot in fer zot laplikasyon. Ebyen vwala, se la ki nou termin bilten pour la aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.